Musukwala wena sonke umsebenzi mkhulu yiba ulungele iqalo kuthunywa yena ngobubele usele kumema uThixo wezulu uthuma wena lo izabo musukumangala izabo lungela umsebenzi musukumangala hleze udaniswe kukwaloko kwakho kwaliwe ezulwini musukwala wena ubizwa namhlanje kukade usala ngokunxama wenze amasima mhlophe bambalwa bavuni uvuyele ngoko umsebenzi wenkosi izabo musukumangala izabo lungela umsebenzi musukumangala hleze udaniswe kukwaloko kwakho kwaliwe ezulwini musukwala wena ingozi ukunqena lwaluso luthando hleze lumkempela isekho nje inceba wawalathiswe ezulwini uYesu kumele iza uxolelwe izabo musukumangala izabo lungela umsebenzi musukumangala hleze udaniswe kukwaloko kwakho kwaliwe ezulwini.
Mohi e motle wa Sesotho Sermons and Programs ke tshepa hore o ntso natefetswe ke mmino o ntseng re o bapalla ona hoseng hona hwa letsatsi lena ka lebitso ke ntse ke le Thapelo le Tete ke nna ya ntseng a o kopanyetsa tsona hoseng hona hwa letsatsi lena Mohi mme ke tshepa hore pina tse monate tseno o ntso o di thabetse mme o ntso o natefetswe. Nako ena ke nako e mone ke e ratang haholo eo re fetelang mokgahlelong wa bobedi wa thuto ya bana. Thaka tsaka le ho kae metswalle ya ka, kenang ke nako yane ya lona metswalle ya ka. Pina ya lona e mone le bitsang ke ena. Jesus loves the little children, all the children of the world. Red, brown, yellow, black and white, they are precious in His sight. Jesus loves the little children of the world. Jesus died for all the children of the world. Red, brown, yellow, black and white, they are precious in His sight. Jesus died for all the children of the world. Jesus rose for all the children of the world. Red, brown, yellow, black and white, they are precious in His sight. Jesus rose for all the children of the world. Jesus loves the little children, all the children of the world. Red, brown, yellow, black and white, they are precious in His sight. Jesus loves the little children of the world. Metswalle ya ka ke nako e mone ya lona e monate. Thuto ya lona ya bana hoseng hona le tla e fuwa ke Ntate Moribe le Thapa. Ntate Moribe ke bana batho ba hao motswadi wa ka a go bue le bona. Ka lebitso le letle le bolokang la Morena Jesu. Amen. Ke lakatsa hore re etseng thapelo e le ho qala mosebetsi wa rona ha rapeleng. Ntate Modimo re a leboha letsatsi ke lena le re file lona, re etelle pele ka lona, re boloka bana ba banyenyane, o itlotlise ka lebitso la Morena Jesu re rapela. Amen. Bana ba ka ba ratehang, lebitso la ka ke Ntate Moribe le Thapa. Ke nna ya tlo tla lefa thuto ya bana ka jeno lena, mme ke rapela hore Morena Jesu a le etse hantle hobane le bohlokwa haholo. Ditaba tsa rona di hlaha bukeng ya
Pesaleme ya 119, Pesaleme ya 119, temana ke ya 105. Pesaleme ya 119, temana ya 105, yona e re, lentswe la hao ke lebone, la maoto a ka ke lesedi tseleng ya ka. Dafita o bua ditaba tsena a shebile lentswe la Modimo hore na le molemo ha kae, hore na le thusa ha kae. O na ile a tsamaya dibakeng tse lefifi tse thata moo Modimo a ileng a mo hlolela teng. O ile a ba le yena ha tau e ne e batla ho harola diphoofolo tsa hae tseo a neng a di disa, ya ba Modimo wa mo hlolela. Ntle le tabeng tsa diphoofolo fela, o ile a ba le yena a mo hlolela nakong eo morena Saule a neng a lwantsha Dafita a batla ho hlasela bophelo ba hae. Lona moo ya ba mo hlolela. Mme ntho a mo hloletseng ka yona ke lentswe la hae. A itlhotlisa bophelong ba hae ka lentswe la hae. O re ke lebone la maoto a ka, ke lesedi tseleng ya ka. Ho na le dilemo tseo di bitswang dilemo tsa Dark Ages. Dilemo tsa Dark Ages ke dilemo tse fetileng tsa kgale, tseo ho ileng ha ba le dintwa tse kgolo lefatsheng. Mme ntwa ena e kgolo e ne le teng ke moo batho dibebele di ne di nkuwe matsohong a bona. Di ne di balwa ke batho ba kgethehileng fela, motho e mong le mong a sena tokelo ya ho bala Bebele. Mme di tena di bitswa Dark Ages tjena ka lebaka la hobane batho ba ne ba phela ba sa phele ho latela lentswe la Modimo. Ba phela ho le hobe, le tlositswe matsohong a bana ba batho, bane ke lona leo ha batho ba bapisa metsamo ya bona le lona, lesedi le bang teng, kgotso e bang teng, dintho tsohle. Re ka bua ka taba tsa bophelo bo botle, di fumana lentswe la Modimo. Re ka bua ka taba tsa boitshwaro bo botle, di fumana lentswe la Modimo. Re ka bua ka taba tsa katleho, prosperity, di fumana tabeng tsa lentswe la Modimo. Re ka bua ka ho ya ka melao e nepahetseng, e ka ba melao ya tlhaho, e fumana ditabeng tsa Modimo. Le batho ba bang, ditaba tseo di fumana lentswe la Modimo. Jwale ile la tloswa matsohong a bana ba batho, la tloswa bathong, ya ba dilemo tseo di bitswang Dark Ages. Ha di se di fetile dilemo tseo, ya ba beng batho ba lefatshe ba re lemo tse ka mokgono le lefifi ka teng, e seng lefifi la hore letsatsi ne le siko, lefifi la hore dipelo tsa batho ne di le lefifi hobane lentswe le siko. Ya batho bana ba ruri, this were the Dark Ages. Ke nako e ne le lefifi ka ho fetisisa. Nakong eo bana ba ne ba ngola lentswe ka hara mapleisara a bona ka mona, ba ngola ditemana ka hara mapleisara a bona ka mona, hore le ha o le tjena, behold, I come quickly. Ke tshwere moputso ho latela buka ya tshenolo kgaolo ya 22. Ke tshwere moputso wa ka ho putsa mang le mang ho latela mesebetsi ya hae. Ebe ngotse ka mona ba ngotse ditemana tse hlahang, ditemana tse tshwanang le Johane 3:16. Modimo o ratile lefatshe hakalo, o bile wa nea morao wa ona ya tsotsweng a nnotshi hore mang le mang ya dumelang ho yena a se ke a timela, a mpe a be le bophelo bo sa feleng. Ditaba tse ding di ngotswe mapleisareng a bana ba sekolo, lona bana ba ka. Ke bua tse ke re Ntate Jesu o ile a sebedisa bana, le hona tjena ka le sebedisa bana ba ka hohle moo le hona teng, moo le utlwang ditaba tsena le hona teng. Ya ba le a phama la re lefatsheng mona ho lokela ho etswe thato ya Ntate Modimo. Thy will be done on earth as it is in heaven. Le ka ema lefatsheng mona la re thato ya Ntate wa rona ha e etswe lefatsheng mona jwalo ka ha e etswa lehodimong. Ke Morena Jesu ana tjho jwalo, a ruta bahlanka ba hae, barutwa ba hae thapelo. Jwale bana ba ka ha ele mona le bona hore bana ba bang ba se ile ba sebediswa, na le a hlokomela hore le lona Ntate Jesu a ka le sebedisa? E mong a re ke a hlokomela.
e mong a re ke rata ho sebediswa ke Morena Jesu. Tsebang hee hore o butse matsoho a hae, o butse diatla tsa hae hore a ka le sebedisa le ditshimo tsena, ditshimo tse thata ka ho fetisisa. Nakong eo batho ba tshepang dintho tsa bomamphediphedi, nakong tseo batho ba tshepang ditlhare, ba Basotho kapa ba ditumelo tse ding ba tla di bitsa ditlhare tsa setso. O fumana hore ditlhare tse hantle ha se tsa setso hakalokalo, ke ditlhare tse sa amanang le ntate Modimo, ke ditlhare tse sa amanang le setso, ke ditlhare tse nang le bokgopo ka hare. Ke dumela hore Morena Jesu a ka o sebedisa, moradi wa ka, mora wa ka, hore o hase nnete ya hae. Ke etsa thapelo le lona hee hona jwale hore ba reng Morena Jesu re sebedise, ke rona bana ba hao, re sebedise. Tutubala hohle mona ngwana teng, re rapele le wena. Morena Jesu ngwana hao ke enwa ya batlang ho sebetsa le wena ka lentswe la hao. Mo hlohonolofatse hobane o sa itse o sa ntse a le teng, mo sebedise. O re roma nna Morena, ke tla ya. Itlotlisa ka lebitso la Morena Jesu, ntate ra rapela. Amen. Morena a le etse hantle baratuwa. Mohi ye motle, re fihlile pheletsong he ya hoseng hona hwa letsatsi. Ke tshepa hore le thabetse thuto e monate eo ya ntate Moribe, ntate Moribe le Thapa re fileng yona. Nako ena he ke nako yane eo thuto ena e tla fela le video ena e fele, jwale re tsebe ho fetela mokgahlelong wa bobedi moo re kenang therong ya letsatsi. In 3 minutes re tla be re qala video ye ntjha he. Se ke ya wa ya hole he mmohi ye motle, ho fihlela nako eo ha re teana just now. Morena Modimo a dule a ntse a o hlohonolofaditse.